Hello everyone, Punky here. Di video ini kita akan unboxing sebuah bungkus. Bungkus ini berisi mikrofon. Ini Behringer XM 8500. Itu adalah salah satu mic termurahnya Behringer. Bukan yang paling murah banget, yang paling murah lagi itu ada SL84C. SL75C juga lebih murah dikit dari ini. Mic ini kalau aku lihat review-reviewnya, kalau aku denger suara demo-demonya gitu, nah ini karakter suaranya itu cenderung low-nya tuh kayaknya agak banyak. Jadi kalau dipakai tanpa efek, tanpa equalizer, itu dia low-nya akan terasa kebanyakan kayaknya. Mampu apa kira? Mampu sih plastiknya. Tapi aku pakai ini kebanyakan akan untuk rekaman, jadi aku akan selalu pakai efek, jadi aku akan selalu bisa ngasih equalizer. Kok mambu ya? Plastiknya kok mambu sesuatu sih? Plastiknya mambu apa sih? Bisa dikirim bersama barang-barang apa gitu, di sebelahnya ada barang apa gitu. Oh, here it is. Oh, let's get rid of the plastic immediately. Yeah. Here it is. Ada hard case-nya. Hampir semua mic Behringer yang aku tahu kayaknya semua ada plastic case-nya ya, ada hard case-nya kayak gini ya. Nah, mic lebih mahal biasanya pelit ngasih hard case kayak gini. Behringer mungkin karena dia produksinya banyak, jadi oh my god, what smell is this? Sniff test. Sebelum sound test, dites baunya dulu. Behringer XM 8500. Oh, Tokopedia. Ya mungkin karena Behringer produksinya banyak, produksi massal besar banget, jadi mereka bisa sekalian produksi case seperti ini dalam jumlah besar, dan itu bagi mereka mungkin nambah costnya total dari sangat sedikit, jadi mereka sekalian kasih case aja sekalian. Here it is. Maka tidak kuali nggak sih? Mungkin kuali. Oh ini. Kamu adalah yang pertama lihat mic ini. Tada! Nah, ketutupan. Wow, warnanya hitam. Here it is. Ada mikrofon dan ada mic mountnya. Cukup kecil ya, ini bisa diisi micro Behringer itu mungkin ya. Sniff test. Apakah mampu gak enak kayak bungkusnya? Oh, wow, oke. Behringer Ultra Voice XM 8500. Bahannya metal grey juga. Mic dynamic ini murah pun kayaknya tetap penampakannya apa ya, tetap keren-keren aja ya. Jarang banget ada dynamic mic yang bahannya build quality-nya terasa murah. Ini salah satu mic termurah di Behringer aja, build quality-nya cukup terasa bagus. Cukup terasa ada beratnya sesuatu lah. Seems okay, like looks pretty cool. Biasanya aku nggak suka warna hitam ya, karena menurutku agak boring gitu. Ini hitamnya agak grey tua gitu. Iya, ini sebenarnya nggak hitam banget, ini agak grey tua gitu. Kalau hitam pekat mungkin aku akan agak malas. Kalau dia bikin di video gini mungkin dia kelihatannya akan kelihatan kayak hitam aja, which is yeah, kind of boring. Tapi bagi aku yang pakai, paling nggak aku lihat ini, oh ini nggak hitam banget. Case-nya, bolongannya sangat smooth, bagus banget ya. Looks really nice. Frekuensi response-nya tadi aku udah bahas ya. Ini low-nya malah turun ya. Kalau di demonya aku merasa ini low-nya agak banyak. Dan dia high-nya di sini gambarnya malah naik. Kalau berdasarkan pendengaranku dengerin demo-demonya ini, dia karakternya high-nya cenderung tidak ada frekuensi tertentu yang terlalu menonjol. Nggak kayak ya misalnya Samsung Q7 itu. Samsung Q7 itu aku merasa dia mic-nya cenderung warm, tapi high-nya itu ada frekuensi high yang cukup menonjol di area frekuensi tertentu. Ini high-nya dia menurutku agak kurang bertekstur. Jadi kalau dibandingkan misalnya mic kayak AKG D5 misalnya, AKG D5 itu menurutku high-nya dia cukup rich dan bertekstur. Ini high-nya sependengaranku nggak terlalu bertekstur, tapi dengan kekuatan teknologi itu bisa diakali dengan efek exciter. Karena aku membeli ini kemungkinan besar akan untuk rekaman, suaranya akan masuk di DAW dan aku akan bisa pakai efek-efek VST di komputer. Aku akan bisa pakai exciter untuk sedikit memberi warna, memberi tekstur di frekuensi high-nya. Mari kita tes suaranya. Ini mic-nya dia terasa tampak agak kecil ya. Ini aku mic holdernya pakai mic holderku yang lama dan dia cukup terasa ini lebih gede. Holder bawaannya tuh
kecil dulu. Ini dicoba nggak ya? Mas. Mari kita coba merekamnya. Ini aku colokkan ke Focusrite Scarlett. Ini aku merekamnya di Reaper. Insert new track. Cek. Oh, sudah masuk. Oke. Halo? Ya? Anda bisa dibantu? Halo? Ya? Gimana? Nih, suara yang kamu dengarkan habis ini adalah suara dari Mic XM 8500. Halo? Ya, bagaimana? Pemirsa, apakah suara saya bisa didengar? Tadi kamu bisa bandingin suaranya sama aku pakai Rode Micro di kameraku itu. Bandingin suara itu dengan suara Dynamic Mic XM 8500. Oke, jadi seperti ini suara mikrofon XM 8500 dengan mulutku jaraknya sekitar 3 cm dari mikrofonnya. Seperti ini suaranya. Ini kalau pakai pop filter seperti ini. Dan ini video ini aku baru unboxing dan first impression aja. Nanti lebih lanjut kalau aku udah pakai beneran, aku akan bikin review yang lebih proper. Aku akan ngasih demo suara dalam kondisi berbeda-beda. Mungkin ada yang raw seperti ini, terus ada yang dikasih efek seperti ini, dikasih efek seperti ini. Itu di video terpisah aja ya. Oke, itu tadi unboxing dan first impression mic Behringer XM 8500. Semoga video ini bermanfaat. Komen-komen, like this video, subscribe kalau kamu belum subscribe. Thank you for watching and see you in the next video.